Les litanies de la mère. Sancta Maria, Mère, Mère sainte, Mère bénie, Mère qui fête la mer, c'est vers vous, vers toi, Mère, que veut s'épanouir en riche litanie. Le jardin de mon âme où le blasphème amer brûlait hier encore pétales et corolles, au livre des chrétiens j'ai choisi la même air. Les mêmes oraisons et les mêmes paroles qu'ils exhalent vers la mer de leur sauveur. Pour toi j'ai déroulé l'or de ces banderoles. Pour la loi du vin des Vosges, j'ai goûté la saveur. Je me suis enivré de son bouquet mystique, et la thé a connu l'extase et la faveur. Oh mère, j'ai retrouvé la foi, moi le sceptique. J'ai retrouvé l'amour, moi le cœur mécréant, moi le tueur de Dieu, pour chanter ton cantique. Déesse que je vois sans relâche créant, et toujours pullulante et jamais immobile, ordre et chaos, matière et force, être et néant. Et porte célébrée que je me sens débile, rien que de le vouloir, j'en ai les nerfs tordus, comme des flots de sang, comme des jets de bile, comme un torrent de lave et de métaux fondus. Les mots en tourbillon me montent à la bouche, pressés, tumultueux, bouillonnants et perdus. Ô monstrueux enfant dont il faut que j'accouche, mon palais se déchire à leur fracas grondant, ma langue se dessèche à leur souffle farouche, mes lèvres vont se fondre à leur charbon ardent, et ces escadrons fous galopant ventre à terre m'arrachent la poitrine et me brisent les dents. Ô mère, que dans tes eaux leur feu se désaltère, images, verbes, vers, allez, prenez l'essor, rouillez-vous dans son gouffre, assaillez son mystère, et tâchez d'être aussi brillant que son trésor. Mots casque d'argent lourd de joaillerie, mots caparaçonnés de diamants et d'or. Sainte Mère de Dieu, car c'est toi la patrie de l'homme, et Dieu naquit de que l'homme eût rêvé. C'est de ton horizon et de sa rêverie que pour la prime fois le spectre s'est levé. Ô spectre vague, qui d'abord des flots émerge, tu leur dois d'être au monde, à nous d'être achevés. Mère, église où la nuit vient allumer des cierges, où le soir s'évapore en nuages d'encens, où le chrétien le voit, Sainte Vierge des Vierges, dans le magnificat des chérubins d'encens, qui te font un grand dais de l'ombre de leurs ailes, cependant que ton fils sourit à leur accent. Mère du Christ, de moi n'espère point ses ailes, c'est la mer que je vois dans la mer, et non pas ces images d'un culte insipide sans elle. La mer, azur et moire, émeraude et lampas, la mer aux flots sauteurs comme un troupeau de zèbres, la mer de l'auteur de la grâce aux appâts. Innombrables, divers, gais ensemble et funèbres, car la grâce est la vie, et l'onde en est l'auteur, et la clarté du jour surgit de ses ténèbres. Ô mère, déroule ici tes flux avec lenteur, et fais voir à mes yeux d'autres allégories, que mère du Sauveur, mère du Créateur. Mère très pure, ô mer où les algues flétries, les éléments dissous, les corps décomposés, les putréfactions et les poids creuris, pour des êtres nouveaux bientôt organisés, retrouve la jeunesse et sa fleur d'innocence, dans ta suave haleine et tes vivants baisers. Mère très pure en qui la mort devient naissance, mère très pure en qui l'immonde s'abolit, mère très pure en qui l'impur change d'essence, mère très chaste, nul ne partage ton lit, ni le soleil royal l'embrasant de son faste, ni l'homme qui de sa vermine le salit, ni le vent qui s'y vautre en rute et le dévaste. Dans ce lit tout ouvert, ton corps s'offre tout nu, mais il reste à jamais sacré, mère très chaste. Car, mère toujours vierge, aucun ne l'a tenue, pantelant dans ses bras, pâmée sous ses caresses.
et l'homme vieillira, le vent sera chenu. Le soleil décrépit perdra l'or de ses tresses, tous tes amants seront dans la caducité, et un cœur qui comptait par milliers leur maîtresse. Eux, dont juin au désir sans relâche excité, tous useront dans leur concupiscence vaine, avant d'avoir fait brèche à ta virginité. Mère sans tache à qui nul n'a mis dans les veines une goutte de sang au germe adultérin, cavale en liberté qui mâche des verveines, d'une bouche où jamais on n'a passé le frein, Amazone sauvage et fièrement rebelle, aux flancs d'épédermine, au sein bardé d'airain, indomptable tigresse aux yeux de colombelle, toujours extasiée, toujours langoureux, mère sans tache et pour cela d'autant plus belle. Car les amants, plus forts de ce qu'on fait contre eux, à tes rébellions doublent leur convoitise, et les plus dédaignés sont les plus amoureux. Pourtant, sans le vouloir, c'est toi qui les courtises, mère aimable, les feux qui leur brûlent les reins, inextinguible fou, c'est toi qui les attises. C'est toi, ton regard aux aimants souverains, tes cheveux dénoués flottant en mèche verte, tes membres languis, onduleux, vipérins, qui promettent l'espoir d'étranges découvertes. Mère aimable, c'est toi qui leur tends comme à pas, tes seins aliciants, tes lèvres entr'ouvertes. Qui peut t'approcher et ne te vouloir pas? Par toi toute abstinence émue en fringale, à la tentation de semblables repas. Mère admirable, grâce et beauté sans égale, rien qu'à te contempler, sûr de ne point avoir, d'ambroisie à plein cœur déjà l'on se régale. Nectar des yeux, soma des pensées, réservoir débordant de splendeur, de rêve, de féerie, pour être sous d'amour, il suffit de te voir. Mère admirable dont les vagues sont fleuries, quand le couchant ou l'aube aurait papillotant, sème tous les métaux, toutes les pierreries, tous les écrins du prisme en reflets miroitants, tout l'arc-en-ciel dansant sur ton sein qui chatoie. Mère admirable ayant chaque jour 2 printemps. Mère admirable quand, tel qu'un oiseau de proie, sur toi plane et midi le féroce soleil, dont le vol immobile et dont l'œil qui flamboie, silencieusement fascine ton sommeil, tandis qu'une pudeur trouble ta chair et semble y faire à fleur de peau monter un sang vermeil. Mère admirable dont la nuit palpite et tremble, le triste et doux visage en pleurs du firmament, rechoue, le soir venu, se retrouvent ensemble, les abeilles du ciel à l'aurore et s'aimant, hôtellerie où lasse de leur course rageuse, les coureurs d'infini repos en s'aimant. Couche d'Aldébaran, îlée de Bételgeuse, mère admirable dont le giron complaisant unit ce voyageur et cette voyageuse. Mère admirable et qui de ton cœur fait présent, aussi bien aux petits, aux humbles qu'aux étoiles, et qui ne t'appauvrit jamais en le faisant. Mère au sein toujours plein, toujours nuit sans voile, où plantes, animaux, hommes, tous nous suçant l'intarissable lait qui réjouit nos moelles. Vierge vénérable, oh, chère à tes nourrissons, bon aïeul par qui notre terre est bercée, au ronron endormeur de lointaines chansons, plus vénérable encore depuis qu'elle a pensé à mieux su ta grandeur en sondant tes secrets, en apprenant comment par toi fut dispensée. L'originelle vit alors qu'en tes retraits, bouillé obscurément le plus antique germe, gros de tous les futurs épanouis après. Toi qui marques notre heure, au début comme au terme, car le cycle complet des terrestres instants, s'il fut ouvert par toi, c'est par toi qu'il se ferme. Toi qui connus le globe encore sans habitants, et qui le reverras sans un animalcule, dépouillé de ses bois, les membres grelottants, vide de la chaleur qui dans ses flancs circule, ô mer qui refléta l'aube des premiers jours, et qui doit refléter le dernier crépuscule. Vierge puissante, ô pas si léger et si lourd, guerrière dont les bras l'étreinte mouvante,
sont plus durs que le fer, plus doux que le velours. Toi qui, lasse parfois d'être notre servante, veux montrer que tu sais rugir et que tu mords, et qui surgit alors le front ceint d'épouvante, terrible, craint peur, sans pitié, sans remords, parmi l'effondrement des flots et des orages, portant dans chaque main une gerbe de mort. Vierge puissante, au cri de haine, au pâle rage, qui va soufflant dans un tempétueux buxin, tes racinures de mailles se meurent de naufrage, qui de tes ongles verts te lacèrent le sang, en crachant jusqu'au ciel ta bave jaillissante, avec des gestes fous et des yeux d'assassin. Tueuse de ton fils innocente, car lui donnant le jour, le lui prendre ton droit, puis d'existence et puis de mort. Vierge puissante, Vierge clémente, grâce, il fait nuit, il fait froid, sur sa nef en cercueil ouvrant sa voile en aile, le matelot s'embarque, en ta clémence il croit, et pour parler de sa foi te voilà maternelle. Hélas, sans cette mère, que deviendraient les siens? Sa femme et ses petits, leur pâture est en elle. Aussi pour lui tes flots se font magiciens. Plus il prend de poissons, plus le poisson augmente. Tu rends aux pauvres gueux les miracles anciens. Multipliant le pain dont leur faim s'alimente, changeant ton eau salée en des pichets de vin, ô sorcière qui les nourrit, Vierge clémente. Vierge fidèle, ceux qui vers ton cœur divin ont exhalé leur deuil, leur joie ou leur chimère, on n'en connaît pas un qui t'ait prié en vain. Ô triste, avec ses pleurs tes larmes sont amères. Ô joyeux tu souris, à tous tu sais payer, en immortel amour leur amour éphémère. Vierge fidèle, ainsi qu'en revient au foyer, l'exilé moribond qui sent enfuir sa vie, veut râler dans le nid qu'il a vu bégayer. Il rentre, et le foyer de sa flamme ravit, tend vers lui ce rayon baiser réchauffant, heureux de contenter cette suprême envie. Ainsi tu gardes, toi, pour les vieux, les enfants, l'irrésistible attrait d'une patrie, et douce, ta tendresse leur fait des trépas triomphants. Et elles ont connu pourtant ta voix qui se courrouce. Ils ont eu contre toi des luttes sans quartier, puis l'âge l'on part en pleurant, pauvre mousse. Jusqu'à l'âge où, fourbu, l'on quitte le métier, ils ont peiné sur toi durement et sans trêve, de 10 à 60 ans, un demi-siècle entier. Et ce qui reste encore d'huile à leur lampe brève, au lieu de l'abriter dans la paix des maisons, ils viennent jusqu'au bout l'user au vent des grèves. Il leur faut ton haleine et tes grands horizons, la mouette effleurant les vagues d'un coup d'aile, les moutons écumeux secouant leurs toisons. Et ton âme enfin, car leur âme est faite d'elle, âme d'enfant, cristal aussi clair que leurs yeux, aussi pur que ton cœur, cœur d'or, vierge fidèle, miroir de la justice, exact et spacieux, devant qui tout défile, en qui rien ne demeure, où l'on peut de sa main toucher le fond des cieux, où l'homme épouvanté qui sombre avant qu'il meure, revoit comme un éclair sa vie en un moment, miroir impartial où sont à la même heure, tous les matins levés, toutes les nuits dormant, tous les rayons, tous les fantômes de la nuit, tout le formé immense enfin du firmament, et jusqu'au gouffre noir plein d'une ombre inconnue, où roule radieux des astres si lointains que leur lumière à nous n'est pas encore venue. Miroir de la justice, où nos futurs destins sont écrits près de notre existence passée, réglés fatalement par des arrêts certains. Miroir où l'infini regard de sa pensée pèse le mal, le bien, et, les équilibrant, la trouve aux deux plateaux strictement balancés. Miroir de la justice, où l'homme injuste apprend que ce mal et ce bien ne sont rien qu'apparence, car ce que prend un jour, un autre nous le rend. Trône de la sagesse aux tendres remontrances, nous enseignant ici par ta sérénité l'oubli des vains espoirs, des regrets et des transes.
trop, notre regard se connaît limité, et revenu du rêve et des apothéoses, la conscience sans fin de notre humilité. Mais trône dont l'épine aussi porte des roses, parfum d'où monte au cœur le légitime orgueil, de gravir jusqu'à toi par l'escalier des causes. De voir le fond du temple en baisant le seuil, et d'y trouver la grande Isis qui, dévoilée, nous prendra par la main pour nous y faire accueil. Trône de la sagesse aux pieds de mausolée, mais au dé triomphal où flambe un ostensoir. Ô science, au tombeau de la foi désolée, berceau de l'espérance, aube qui naît du soir, ô mère qui nous montra nos fins, notre origine, trône de la sagesse où l'homme va s'asseoir. Cause de notre joie où la Grèce imagine, parmi les rires frêles et cris éclatants, des trois grâces, Thalie, Aglaé, Euphrosyne. Dans les zéphyrs fleuris d'un matin de printemps, Kypris, Aphroditê, qui jaillit d'une vague, le corps vêtu d'écume et les cheveux flottants. Déesse, ô rêve éteint, mais que moi qui divague, je rêve encore parfois, fils des anciens chanteurs, déesse dont j'ai vu l'apparition vague. Le soir, quand l'air traînait de troublantes senteurs, tandis qu'à l'horizon se gonflait ta poitrine, et ton ventre où buvaient mes yeux profanateurs. Cause de notre joie, Aphroditê marine, je laissais mes vivres à l'heure où sur ces noirs chevaux, emportés ronflant du feu par la narine, Arès te promenait devant les dieux nouveaux, quand Héphaïstos tout seul blâmait ton adultère, quand tes crimes d'amour n'avaient que des dévots. Alors, d'une voix forte et sans jamais me taire, prêtre, à aide exaltée, j'aurais chanté le lot de ta religion, jeunesse de la terre. Vase rempli des dons du Saint-Esprit, ô flot de l'abîme sur lesquels, dit la jeunesse, était porté devant que rien ne fût éclos. L'Esprit de Dieu, flot noir roulait à son aise, le chaos dont ce globe allait sortir vivant, statue informe encore, bronze dans la fournaise. Vase, ce Saint-Esprit, ce Dieu, n'était que vent. Ce qui te remplissait à cette heure, ô fantôme, c'est ce qui te remplit toujours, après, avant. De toute éternité, conclusion, symptôme, le rythme des éléments en marche vers le rien, se cherchant dans la nuit pour engendrer l'atome. Vase d'honneur, nombril du monde assyrien, où l'antique Oannès, Dieu poisson, se révèle, criant tout de ses yeux l'espace aérien. La terre de son cœur, le ciel de sa cervelle, mène le créant pas, toi son prédécesseur, en qui lui-même il rentre et prend forme nouvelle. Vase insigne, versant la paix et la douceur, vase aux parois d'argent, aux fines ciselures, et dont la lèvre pour la nôtre est une sœur. Ton breuvage est doré comme des chevelures, vert comme l'émeraude et bleu comme le ciel, plein d'étranges fraîcheurs et d'étranges brûlures. Mieux fleurant que la menthe et l'anis et le miel, et vous laisse à la fin goût saumâtre et rêche, plus fade que du sang, plus amer que du fiel. Vase insigne, car tes vapeurs sont une crèche, où les troupeaux errants des vaches de l'azur pèsent sans l'épuiser une herbe toujours fraîche. Se gonfle le pis d'un lait crémeux et pur, pour le verser en pluie et faire dans la plaine la chair des fruits, le sang du vin, l'or du blé mûr. Rose mystique, rose à l'odorante haleine, ô rose dont le cœur s'entr'ouvre en souriant, ô rose, fleur d'Hélène et fleur de Madeleine, fleur de la volupté, mère qui va charriant, tant d'embryons épars accouplés pêle-mêle, rose, rose au couchant et rose à l'orient, rose dont le calice ardent sans la femelle, rose que rien ne fane à l'éternel rosier, rose mystique, rose idéale et formelle, formelle quand sur toi le soleil embrasier verse à tes flots sa pourpre et les change en pétales, que tout son rouge sang ne peut rassasier, formelle quand alors au loin tu les étales, ainsi qu'une corbeille effeuillée à l'autel, et qu'arrangeant lit des mains sacerdotales. Idéal, car sous l'aspect accidentel que te donnent ainsi ces lueurs passagères,
nos périssables yeux perçoivent l'immortel. Les rêves d'infini, c'est toi qui les suggères, rose mystique, rose idéale, et mon cœur a bien pu blasphémer leur splendeur mensongère. Dire qu'à ses désirs éclos notre rancœur, et crier qu'on est sage en détournant sa bouche de cette ténébreuse et saoulante liqueur. Oh Rose, malgré tout ton mystère me touche, et je ne vois jamais au fond de l'horizon, dans ton immensité le soleil qui se couche, sans regretter le temps où ton divin poison guérissait le vieux mal qui ronge nos entrailles, le vieux mal de douter dont meurt notre raison. Tour d'ivoire du haut de laquelle tu railles, ô foi, tranquille foi, nos doutes angoissés, tour d'ivoire, tour blanche aux solides murailles, tour de la certitude où vous vous prélassez, croyant dont rien n'abat la croyance vivace, croyant dans la prière et l'espoir cuirassé. Tour d'ivoire, redoute au rempart sans crevasse, au sommet de laquelle en contemplation, les fidèles pieux voient leur Dieu face à face. Tour d'ivoire, le Christ parle à sa nation et donne à ses élus les clés adamantines de la porte qui clôt la céleste Sion. Tour d'ivoire, lieu saint dont j'ai fait des sentines, renonçant à ma part du délice promis, volontaire exilé des fausses Palestines. Tour d'ivoire d'où les mécréants sont vomis, mais tour d'ivoire aussi de la science obscure, qui doit mieux que la foi consoler ses amis. Maison d'or où se tient, les mains sur la figure, celle dont Héraclite a vu l'œil caverneux, celle dont le sourire éclairait Épicure, celle dont le baiser s'épanouit en eux, celle que les chrétiens ont cru mettre au suaire et qui le déchira de ses doigts lumineux. La nature, l'informe, à qui nul statuaire ne peut forger un corps et qui vit cependant, dernière déité du dernier sanctuaire. Maison d'or où nous la verrons, en attendant que nous ayons conquis les suprêmes sagesses et que de l'infini l'homme soit confident. Maison d'or, au palais regorgeant de richesses, ô toi qui nous promets le pain de nos esprits, pour le pain de nos corps tu répands tes largesses. Sans doute il sera beau d'avoir enfin compris, mais pour toucher au but de ce pèlerinage, il faut vivre d'abord, l'étape est à ce prix. Et comment vivons-nous, marcheurs qui d'âge en âge allons en nous disant qu'on arrive demain, marcheurs infatigués malgré nos fronts en âge. Nous vivons de l'aumône offerte à notre main, par toi, Mère charitable, en qui se vivifie l'air que nous respirons tout le long du chemin. Par toi, sans qui la terre exsangue en notre fille ne serait bientôt plus qu'un squelette sans chair, par toi qui nous en fait une table servie. Maison d'or dont le maître aux pauvres n'est pas fier, où les grains prodigués sont acquis les picors, et grandes ouvertes tous sous ton vitrage clair. Et nul ne sait pourtant quelle splendeur décore les crues inexplorées ou tes gouffres roulants, qui donnent tant de bien, en cachent plus encore. Maison d'or où depuis des mille et des mille ans, entraînant le meilleur du sol, tombent les fleuves. Maison d'or où s'exauce, en monceaux opulents, la poudre dont naîtront plus tard des îles neuves. Maison d'or où se fait un tas de millions, du sou des orphelins, de l'obole des veuves, et du lourd chargement des riches galions, tout sombrant pêle-mêle au fond de tes royaumes, dont jamais moissonneur n'a fauché les sillons. Maison d'or, le cristal mobile de tes dômes est cependant là-haut tout sans peur du danger, va l'homme curieux des mœurs, des idiomes, chercher au loin la main de son frère étranger, et grâce à cette route, arche de l'alliance, tous les peuples épars ont pu se mélanger. La mort de l'obstacle offert à leur vaillance aiguisa l'appétit des efforts généreux, et mettant tout bonheur pétri en oubliance, ils prirent vers le large un vol aventureux, pour qu'un jour tous les fils rapprochés par tes ondes puissent se reconnaître et se bénir entre eux. Arche de l'alliance, aux promesses fécondes, c'est par toi que plus tard les races se fondront, les mondes séparés ne seront plus deux mondes. Le globe n'aura plus qu'un seul cœur, un seul front,
sainte communion de la famille humaine, autour d'un fraternel banquet assis en rond. Porte du ciel ouvrant ce radieux domaine, où tous seront élus, nuls ne seront maudits, repos dominical de la longue semaine. Sur abolition des antiques édits, qui nous ont condamnés à combattre pour vivre, porte du ciel, au seuil des futurs paradis. Porte dont en couchant on voit les gonds de cuivre, beau ciel en qui je n'ai pas de foi, ciel du progrès, souvent je sens moi sourdre un désir de suivre. Ceux qui marchent vers toi, qui te disent tout près, et j'ai beau m'assurer que ton aube est menteuse, si je ne m'y rends pas, ce n'est point sans regret. Étoile du matin, divine entremetteuse, pardonne si mon cœur résiste à tes clins d'yeux, aux ensorcellements de ta voix chuchoteuse. Et si, rebelle à ton sourire insidieux, je refuse d'entrer au temple où l'on redresse, pour ce Dieu nouveau-né l'autel des anciens dieux. Étoile du matin, je comprends l'ivresse de ceux qui t'a vu à troubler la raison, et qui, t'aimant ainsi qu'on aime une maîtresse, abandonnent pour toi leur mère et leur maison, sans pouvoir se douter qu'au bout de leur folie, le prix de ton amour sera ta trahison. Toi que ta cruauté rend encore plus jolie, que des fois ton regard dans ma gorge plantée, il a ça le venin de la mélancolie. Par bonheur il ressemble à se faire enchanter, remède autant que mal, qui guérit ceux qu'il blesse, étoile du matin trompeuse, mais santé. Des infirmes, ô mère, recours de la faiblesse, baume énergique et sûr, en qui se retrempant, le corps reprend sa sève et l'esprit sa noblesse. Bain de vigueur, étreinte aux anneaux de serpent, lutte contre la vague et le souffle du large, grandillade de sel que le poudrin répand. Rien qu'à aimer l'embrun dont s'argente ta marge, ô mère, rien qu'à courir parmi tes goémons, notre sang ressuscité bat le pas de charge. Nos enfants délicats redeviennent démons, le soleil se rallume à leur face blêmie, et, retrouvant l'avril, celle que nous aimons, voit éclore leur joue une rose endormie, si bien qu'un ton vermeil empourpre les lys blancs qui triste siphonnaient hier dans l'anémie. Ô mère, vin des petits, lait des vieillards tremblants, en même temps santé des infirmes de l'âme, car l'âme à ton aspect ranime ses élans. Et repart plus allègre au but qui la réclame. Travaux, rêves, pensées, amour, ambition, pareil au chevalier qui voyait l'oriflamme. L'âge du combat, blessé, vaincu, nous languissions. Mais te voilà, santé des infirmes, alerte, plus de lâche repos, plus d'hésitation. Recommençons la lutte et, fût-ce à notre perte, marchons. S'il faut périr, nous périrons debout. On entend le clairon et la lys est ouverte. L'espoir gonfle mon cœur, mon aiguille, mon sang bout. Parmi les rangs épais, je taillerai ma route. Combat sera long, mais la gloire est au bout. Et si la gloire doit me faire banqueroute, si le but se dérobe à mes assauts chercheurs, c'est près de toi qu'ira mon orgueil en déroute. Près de toi, pour calmer sa fièvre à tes fraîcheurs, pour pouvoir de ton sel panser sa cicatrice. Près de toi, refuge des pécheurs. Solitude pour les vaincus réparatrices, béquille soutenant les espoirs sans ressort. Mort des remords, tombeau des pleurs, consolatrice. Les affligés, retraite à l'éclopée qui sort de la bataille après la dernière trouée, ligne de sauvetage aux naufragés du sort, dont la barque ne peut plus être renflouée et qui, juste au moment de sombrer sous les flots, peuvent se raccrocher des doigts à ta bouée. Refuge des pécheurs, tu connus mes poings clos, frappant sur ma poitrine au jour des repentances, tu connus mes remords qui crevaient de sanglots. Mon équité rendant contre moi des sentences, et mon cœur indigné du mal qu'il avait fait, s'infligeant en retour de rudes pénitences. Mais alors qu'au plus fort du deuil il étouffait, ô mère, c'est toi qui viens apaiser ses alarmes, consolatrice des affligés en effet. Consolatrice aux mots profonds et pleins de charme, qui sait ce qu'il faut dire aux plus désespérés, consolatrice dont la main sèche leurs larmes.
Ô vous qui comme moi près d'elle souffrirez, ô vous qui comme nous avez souffert près d'elle, lamentable troupeau de fous et de navrés, dont la consolatrice est l'amante fidèle, ô vous tous qu'elle endort, malade enfonçant, puisant le lait d'oubli dans ses seins d'asphodèle. Unissez votre voix, la mienne et l'encens, vers son trône encensé du feu de nos louanges, l'hosanna de nos plus triomphales chansons. Salut, pleine de grâce en fleurs, reine des anges, au manteau d'émeraude ourlé de vif argent, aux mères qui boit nos pleurs, qui déterge nos franges, qui lave sans dégoût les pieds de l'indigent, reine qui fait éclore aux vagues où tu marches, un jardin de joyaux et d'oiseaux ramageants. Reine dont l'auréole est le plus grand pont sans arche, de l'arc-en-ciel ouvrant ses bras aux malheureux, reine de ce vieillard, reine des patriarches, qui redevient servante et nourrice pour eux, et parfume leurs jours derniers de longues fêtes, soufflant à leurs poumons ton souffle généreux. Reine de poésie, reine des prophètes, car ceux qui vont portant tes ombres dans leurs yeux, c'est de ton infini que leurs ombres sont faites. Et ceux qui vont criant de grands mots vers les cieux, et dont le cœur s'épuise à réchauffer les nôtres, ces grands mots exaltés au vol audacieux, c'est toi qui les leur dis pour les redire aux autres. Ô toi, langue de feu qui vient les embraser, ô reine des martyrs et reine des apôtres. Ô reine qui leur met aux lèvres ton baiser, ta palme dans la main, ta foi dans les prunelles, et les forces d'aller et d'évangéliser. Ô reine, ô mère, j'irai sur tes vagues en elle. J'ai passé bien des jours et bien des nuits rêvant pour tâcher d'entrevoir les splendeurs éternelles. Tes symboles cachés sous ton voile mouvant, miroir incessamment agité qui reflète les tourbillons sans but de l'univers vivant. Et je t'ai vu, Isis aux phrases incomplètes, qui prise Aphrodite et fantôme à l'horizon, nature dont le corps est train de bandelettes. Reste toujours informe et sans terminaison, conscience qui veut vainement le connaître, âme du monde dont le monde est la prison. Toi qui nais pour mourir et qui meurs pour renaître, sans pouvoir te fixer, te saisir un instant, être qui n'est jamais, néant sûr de ton être. Déesse, je t'ai vu au visage flottant, de la mer qui ruisselle et roule à ton exemple, impuissante à trouver le niveau qu'elle attend. Ô toi dont l'infini dans ses flots se contemple, déesse, pour louer tes charmes souverains, j'ai voulu de mes vers t'édifier ce temple. J'ai pris au mot leur or, leur marbre, leur airain, pillant ces jardiniers, volant ces lapidaires, j'ai cueilli leurs bouquets, j'ai vidé leurs écrins. En images flambant comme des lampadaires, j'ai fait s'illuminer d'un rayon fulgurant l'allégorie obscure aux ombres légendaires. Parmi les brouillards bleus de l'encens odorant, des orgues j'ai versé toutes les harmonies, susurrement de brises et fracas de torrents. Et chantant de mon mieux en syllabes bénies, ta grâce et tes fiertés, ta force et tes douceurs, j'ai répandu mon cœur daté en litanie, pour confesser ta foi, reine des confesseurs.